Kardom Karbi Anglong kadokave aphan tame aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Non malom Karbi Anglong along isi video chethangpik do. Nanglitum jongsi labangso video langdamdelang pulote link description along dolo, nanglitum ladak dam pen nanglitum langdam-iknon. Labangso video along actress lake Kaira Timungpi lapen actor abang ke Semsing Tisso. Non malom labangso video pen ajok Kaira Timungpi aphan Karbi Anglong chethangpik kam. Nanglitum chini thailo Kaira Timungpi komatlo pulote. Kaira Timungpi lake inut reels abangpi. Nanglitum ta thek-ik long thaipo Kaira Timungpi a-reels videos tame. Alangli reels video kabonai pen lapen an chethanglo. Non abang ke alangli labangso video along dokok amatsi la-an sose chethangthulo. Neli ta laso video kopi pusi chethang aran ma pulo. A-video langdamlo actor abang sarong chep. Lasi laso video along pen an atum kipudun tot atum do. Athe non malom ke ajat le klem ta mechen nangji. Video le bonaiji pusitame actor actress abang top chen nangji. Lapen video quality abang mechen nangji. La mate kelang abang ave. Labangso video along abang ke actor pen actress abang arta chemilai le pen. Laso apotsi pen an atum keheno pen sitame pachethang. Lapuson keheno pen pachethang abang ke ington nangpo. Athe me langno ta ili Karbi a-video lo. Ili methang le langle pulote kelang abang avelo. Lason jongsi pachethang thuronglo pulote mo iphrang kevangji ta mesen a-video ta nangvanpi thekthedetpo. Lasi nanglitum a-video me langno sitame support duntha. Lapen subscribe, like, hai ta piduntha. Lapen neli channel aphan ke tenir ajat tenir non. Please do subscribe and share my YouTube channel. Tangte pini a-video abang ke lapu-an si kangton.